Қайырлы күн, қалайсыздар? Бізде съемка жалғасып жатыр. Бүгін бізде кім қонақта деп ойлайсыздар? Қош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Айсара мен бүгін партнер. Рекин. Келін жанда мүмкін емес нәрсе жоқ. Сәттілік сіздерге. Бірінші актерлік опытыңыз ба сіздің, Реке? Жоқ, алдында бір түскем. Қапа, я бірінші рет деп айта салмайсыз ба? Тоқтан сен жөнінен айтасың.